to, co ty robisz na dzień dzisiejszy, będzie po prostu miało największy wpływ na twój cykl za około 100 dni. Zaczęłam mieć zaburzenia hormonalne przez to, że miałam za małą ilość tkanki tłuszczowej. Amerykańskie Towarzystwo Ginekologów i Położników określiło cykl menstruacyjny jako 5. oznakę życia, tuż obok ciśnienia krwi, pracy serca, częstotliwości oddechów czy temperatury ciała. Nie miałam czasu na to, żeby zadbać o siebie, ale zauważyłam, jak to odbija się właśnie długofalowo. My trochę żyjemy w niesprzyjających warunkach do reprodukcji. Ten pęd, w którym jesteśmy No każdego tak, to dnia, jest trochę taki motyw przetrwania. Chodzą słuchy, że warto żyć w zgodzie z cyklem. Dagmara Bryzek, jestem aktorką i prezenterką. Dominika Czajka, jestem dietetykiem klinicznym i specjalizuję się w gospodarce hormonalnej kobiet. Dominika, dzisiaj przyszłyśmy porozmawiać o cykliczności, o życie w zgodzie z cyklem. Powiedz, dlaczego to jest takie ważne, żeby się tej cykliczności trzymać? Po pierwsze i najważniejsze, dlatego że kobiety funkcjonują z 2 zegarami biologicznymi w odróżnieniu do mężczyzn, dlatego że mężczyźni funkcjonują tylko i wyłącznie z zegarem okołodobowym, tym 24-godzinnym, natomiast kobiety w wieku reprodukcyjnym zarówno z zegarem dobowym, jak i z cyklem menstruacyjnym. I to jest pierwsza podstawowa rzecz, która odróżnia nas od mężczyzn. I właśnie ten cykl menstruacyjny wpływa na nasze funkcjonowanie każdego dnia, dlatego że hormony każdego miesiąca się zmieniają i my nie czujemy się każdego dnia tak samo, nie funkcjonujemy każdego dnia tak samo. I ważne jest to, żeby to zrozumieć, żeby po prostu lepiej zarządzać swoim samopoczuciem, energią, apetytem, jakością snu. Problem tylko polega na tym, że nikt na żadnym z etapów edukacji nas tego nie nauczył i często kobiety czują to, że ich samopoczucie jest inne z dnia na dzień, ale nie wiążą tego z cyklem menstruacyjnym albo wiążą, ale godzą się na takie spostrzeżenia, że ja jestem kobietą, więc jest wpisane w moją naturę i właśnie często też skazujemy siebie same na to, że to są hormony, więc tak musi być, a tak zupełnie nie musi być, bo właśnie jeśli nauczymy się lepiej zarządzać tym cyklem i żyć w zgodzie z tym cyklem menstruacyjnym i rozumieć potrzeby naszego organizmu, no to jesteśmy w stanie właśnie lepiej się czuć, lepiej funkcjonować każdego dnia. No właśnie, mi się wydaje, że dużym problemem jest to, że tak jak powiedziałeś, że kobiety myślą, że to jest, że my się tak czujemy, że to jest normalne i ciężko nam jest czasami odpuścić, a jak żyjemy w zgodzie z tym cyklem i wiemy, że czasami trzeba odpuścić, a później mamy ten wydajny okres, to że sumarycznie jesteśmy bardziej produktywne i ten efekt końcowy jest lepszy, niż jak cały czas ciśniemy. My żyjemy w takiej męskiej energii cały czas, czyli prawda. w takiej energii liniowej, skupionej na celu, na rywalizacji i my się dostosowujemy do tej męskiej energii, że my też powinniśmy tak samo. My każdego dnia wydaje nam się, że powinniśmy więcej, bo musimy coś udowadniać, bo w teorii jesteśmy tą słabszą płcią i cały czas chcemy być tak samo na wysokich obrotach, a nasz organizm tak nie działa i to prędzej czy później po prostu kończy się tym, że mamy wyczerpanie, zmęczenie, spadki energii, jakieś zawahania, jeśli chodzi o nastrój, zaburzenia hormonalne, to już jakby bardziej zaawansowany etap, ale właśnie to słowo odpuszczanie jest bardzo ważne, jeśli chodzi o samą synchronizację z cyklem. Tak, właśnie odniosę się od razu teraz do treningów, bo mam wrażenie, że to bardzo mocno pokazuje, jak to się przekłada. Ja na własnym doświadczeniu właśnie widzę, że jak odpuszczę te kilka dni, to potem załóżmy ten 5. dzień po odpoczynku jest lepszy. Nagle patrzę, że mam wyniki, dużo lepsze właśnie wyniki w bieganiu czy w innym sporcie. W momencie, kiedy pozwalam sobie właśnie na tę regenerację, na to, żeby też uzupełnić kalorie w postaci jedzenia, węglowodanów czy jakieś inne, wiadomo. Ale że jest to później dużo dla mnie lepsze i ja się też lepiej czuję. Moje osiągnięcie, jeśli chodzi o życie w zgodzie z cyklem, jest właśnie to, że nauczyłam się mówić sobie stop, bo kiedyś, kiedy zaczynałam trenować i pojawiła się siłownia i dieta i wszystko i tak dalej, już ponad dekadę temu, to było tak, że jeśli nie poszłam na trening, to się obwiniałam, że czułam się winna. Matko, nie zrobiłam tego treningu, ja nigdy nic nie osiągnę w tym sporcie, czy tam sylwetkowo, nieważne. Natomiast czułam się, że każdy trening, którego nie zrobiłam, to jest moja porażka. W momencie, kiedy ja się nauczyłam odpuszczać i właśnie kiedy czuję się gorzej, nie robię treningu, tylko na przykład wybieram spacer albo odpoczynek, to wtedy też czuję, że mogę więcej na kolejnych jednostkach treningowych, bo to też nie chodzi o to w synchronizacji z cyklem, żeby mieć wymówkę, żeby siedzieć, nic nie robić, tylko żeby mądrze trenować i dostosowywać tę intensywność czy objętość treningową do twojego samopoczucia i do momentów cyklu, w którym się znajdujesz. I ja też odkąd zwracam na to uwagę i synchronizuję swój cykl właśnie z treningami, swoim planem treningowym, chociażby biegowym, to ja się czuję znacznie lepiej, sylwetkowo znacznie lepiej, bo też chociażby poziom kortyzolu, hormonu stresu jest niższy, bo ja się nie przetrenowuję, a to działa jednak bardzo negatywnie na hormony. Tak, dokładnie, tak jak powiedziałaś, że warto nie tyle stosować to jako wymówkę, ale
też wykorzystać ten czas produktywnie. I na przykład jak mamy ten czas odpoczynku, to wiedzieć, że to możemy poświęcić na coś, co w tym momencie powinnyśmy robić. Nie na aktywny trening, ponieważ właśnie w momencie owulacji powinnyśmy być najbardziej aktywne, a w tym czasie, kiedy właśnie mamy ten spokojniejszy okres, też można ten czas fajnie spożytkować. Ja myślę też, że niejednokrotnie mogłaś ty tego doświadczać, ja na pewno i wiele kobiet tylko też sobie nie zdawało sprawy, nie łączyły tego z cyklem, że jednego dnia jest tak, że ty po prostu czujesz się, że możesz góry przynosić, że idziesz na trening i po prostu robisz 110%, a innego dnia w ogóle przebranie się w strój treningowy to sprawia ci wielką trudność i już na samą myśl o tym, że masz się zacząć ruszać, to aż się robi słabo. bywa I tak. właśnie, i o to w tym wszystkim chodzi, żeby też słuchać swojego organizmu, bo to, co jest też ważne, to to, że synchronizacja z cyklem jest inna dla każdej kobiety, dlatego że każda kobieta ma odmienny cykl. Zupełnie on może u każdej kobiety wyglądać inaczej i najważniejsze jest to, żeby słuchać potrzeb swojego organizmu i odpowiadać na nie. Tak, właśnie ostatnio miałam taką sytuację, że sama byłam w szoku. Przed okresem nie byłam w stanie przebiec 10 kilometrów, a ostatnio poszłam biegać po tym, jak przyjechałam do Wrocławia, zagrałam cały plan zdjęciowy, 12 godzin, wróciłam do Wrocławia, jeszcze poszłam pobiegać, przebiegłam 15 kilometrów i nie byłam zmęczona i miałam takie, co się właśnie wydarzyło, jakby mogłabym jeszcze dalej biegać, ale już tego nie zrobiłam. Przez rozsądek stwierdziłam, że dobra, starczy, ale rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, że czasami mamy po prostu ochotę przynosić góry i to jest możliwe i wydaje mi się, że to był właśnie taki dzień. No, właśnie to jest kwintesencja tego, że czasem Tak. możesz bardzo dużo, a innego dnia Tak, po czym 5 dni wcześniej nie jestem w stanie właśnie zwlec się z łóżka i w ogóle przebrać w strój treningowy. dokładnie tak. A jak jest z dietą właśnie? W ogóle to jest bardzo obszerny temat, a my mamy tak niewiele czasu. Jeśli chodzi o dietę, to ja też mam takie spostrzeżenia, że jak już kobiety wgłębiają się w temat synchronizacji z cyklem menstruacyjnym i sposobu odżywiania z tym właśnie cyklem, to trochę się fiksują na tym, że jejku, nie mogę zjeść tych produktów w innej fazie niż miesiączka, albo produktów zlutealnych nie mogę zjeść podczas owulacji, a to tak nie do końca działa, dlatego że najważniejsze jest przede wszystkim, żeby zadbać o podstawy tego żywienia, o których też zaraz wspomnę, i jako kolejny krok wybierać te produkty, które w danych fazach będą istotne dla chociażby metabolizmu naszych hormonów i produkcji naszych hormonów, bo jeśli chodzi o takie podstawy, to też kobiety bardzo często robią dużo błędów w kontekście diety, która ma regulować hormony i sprawiać, żebyśmy się czuły dobrze, żebyśmy miały nastrój na wysokim poziomie i poziom energii. Przede wszystkim to, co zaniedbujemy, to białko w diecie. Bo często te diety są tak zbilansowane, że mamy bardzo dużą ilość węglowodanów, średnio białka, bo też nam się w głowach ugruntowało takie spostrzeżenie, że jak będę jeść białko, to mi urosną mięśnie, a jak będę jadła tłuszcz, to A będę to nie jest tłusta. prawda, A to bo zupełnie nie jest. kobiety nie mają też takiej tendencji jak mężczyźni, na przykład do rozbudowanej tkanki mięśniowej. Dokładnie tak. Tym bardziej, że białko to dużo więcej funkcji w organizmie niż tylko rozbudowa masy mięśniowej, ale także Właśnie. Produkcja neuroprzekaźników szczęścia, odporność, regularny cykl menstruacyjny, dużo więcej funkcji, ale właśnie mam wrażenie, że kobiety trochę tak spychają na dalszy plan tą ilość białka i w ogóle to, żeby to białko jeść. I diety się opierają głównie na węglowodanach wszelkiego rodzaju, czyli owsianki, owoce, właśnie. kanapki, wszystko, tylko nie to, co jest najważniejsze dla hormonów, czyli na pierwszym miejscu białko i na drugim miejscu tłuszcz, dlatego że nam tłuszcz też jest potrzebny, ale boimy się go właśnie z racji tego, że przytyje, a my nie tyjemy od poszczególnych makroskładników, tylko od całej puli spożytych kalorii, a nam tłuszcz jest potrzebny do produkcji hormonów płciowych, Dokładnie. a szczególnie tłuszcze nasycone, które są bardzo demonizowane. Oczywiście wszystko jest ważne i wszystko jest potrzebne w odpowiednich ilościach, bo też, żeby nie było, że Dominika powiedziała, że można, no to ja będę tylko codziennie jajka na boczku, ale też jest nam potrzebny tłuszcz nasycony, a dokładniej cholesterol, bo cholesterol jest prekursorem hormonów płciowych, więc one muszą mieć z czego się produkować i to są na pewno takie najważniejsze punkty, czyli dbać o tą ilość białka. Ja często też daję taką prostą radę, zadbaj o to, żeby na Twoim talerzu znalazło się 25-30 gram białka, co daje nam na przykład w objętości całego dnia około 100-120 gram białka. To też oczywiście może się zwiększać w zależności od aktywności fizycznej. Zadbaj o to źródło tłuszczu i niech kolejnym krokiem będą dopiero węglowodany złożone i błonnik. I to są takie podstawy. Dopiero później możemy pójść o krok dalej i wdrażać produkty zgodnie z cyklem menstruacyjnym. To jest bardzo ważne, co mówisz. Ja tak mam taką refleksję i też retrospekcję w związku z moim własnym doświadczeniem, bo jako nastolatka uprawiałam, znaczy od dzieciństwa uprawiałam zawodowo taniec towarzyski, ale jako nastolatka
miesiączka, zaczęłam mieć zaburzenia hormonalne przez to, że miałam za małą ilość tkanki tłuszczowej. I to były bardzo poważne właśnie zaburzenia przez to, że w ogóle zatrzymała mi się miesiączka przez za dużą ilość wysiłku i właśnie za małą ilość tkanki mięśniowej. I każdy ginekolog mówił mi, że Dagmara, musisz przytyć. A ja w ogóle jakby nie mogłam zaakceptować tego, że przytyć, w ogóle jeszcze wiadomo, kanon urody tancerki ma być szczupła, jak najmniejsza, więc jakby w ogóle też to pokazuje, jak bardzo to jest nie w zgodzie z nami i żeby w ogóle też być wydajnym na treningach i żyć w zgodzie ze sobą, to my musimy mieć tkankę tłuszczową trochę jednak tego ciała i żeby też zadbać o odpowiednią dietę, a w ogóle nikt o tym tak naprawdę nie mówi i nie ma też za bardzo edukacji na ten temat, na samym, prawda, wstępie. No, na żadnym I tak z etapów stąpamy. edukacji szkolnej. No właśnie, stąpamy trochę po takim niewiadomym gruncie i dopiero trochę nauczone doświadczeniem możemy w stanie wyciągnąć jakieś wnioski, więc też dobrze, że jest coraz źródeł na ten temat, gdzie możemy właśnie się czegokolwiek dowiedzieć. Ale powiem Ci, że to też wszystko właśnie wynika z tego, że też mamy takie w głowach ugruntowane myślenie, że cykl menstruacyjny to jest tylko miesiączka. Więc jak mi zaniknie ta dokładnie. miesiączka, no to w ogóle jest mega wygodne, no bo się nie muszę martwić co miesiąc, ale to zupełnie tak nie działa, dlatego że cykl menstruacyjny to jest znacznie więcej niż tylko miesiączka i znacznie więcej niż tylko możliwość zajścia w ciążę. No bo my jesteśmy tego nauczone, że no jak już zaczynasz miesiączkować, no to tylko to się będzie wiązało z tym, że już możesz zajść w ciążę. Natomiast nie mówi się o tym, że ta nasza gospodarka hormonalna i właśnie ten cykl menstruacyjny to jest ochrona kości, to jest mniejsze ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, mniejsze ryzyko co po niektórych nowotworów, brak PMS, brak bolesnych miesiączek, lśniące włosy, piękna cera, łatwość w utrzymaniu masy ciała, to działanie przeciwzapalne, przeciwstarzeniowe i jak czasami słyszę właśnie, albo dziś czytam w internecie, że nie mam miesiączki i żyję. No tylko, No nie, że to są dalekosiężne później skutki. tak, o to właśnie chodzi. Tak, że potem nas tak naprawdę... Ja pamiętam, że usłyszałam, że brak miesiączki może też grozić osteoporozą, tak jak Tak. mówisz, że to też wpływa na kości, na cerę, na włosy, wszystko. Właśnie też to, że na przykład włosy czasami wypadają, bardzo często też ma związek hormonalny, no to wszystko jest bardzo połączone, dlatego jak ten cykl jest unormowany i dostosowany, w sensie my dostosowujemy swoje życie pod nasz cykl menstruacyjny, to też wszystko inne też dobrze gra i też to zauważyłam. Tak, dlatego raz jeszcze to powtarzam. Ja to bardzo też często powtarzam siebie na Instagramie, jak edukuję dziewczyny, że właśnie ten cykl menstruacyjny to coś znacznie więcej i myślę, że też nie bez przyczyny Amerykańskie Towarzystwo Ginekologów i Położników określiło cykl menstruacyjny jako 5. oznakę życia, tuż obok ciśnienia krwi, pracy serca, częstotliwości oddechów czy temperatury ciała, bo cykl menstruacyjny to jest oznaka tego, że twój organizm czuje się bezpiecznie i dostaje wszystko, co jest mu potrzebne do przetrwania, bo musimy też pamiętać o tym, że właśnie hormony i ta miesiączka, która co miesiąc się powinna pojawiać, właśnie ten cykl menstruacyjny, to jest funkcja luksusowa dla naszego organizmu. I w momencie, kiedy on ma zagrożone przetrwanie, nie dostaje na przykład chociażby kalorii odpowiednich do przetrwania, które pokrywają to, co było wygenerowane wysiłkiem fizycznym, no to włącza się ten tryb przetrwania i on czuje to jako zagrożenie. Więc pierwsze, co w sytuacji zagrożenia nam utnie i zastopuje, No to tak, właśnie w sensie. możliwość rozmnażania, no bo dostaje taki sygnał. Nie ma siły na to. Tak, Nasz a organizm nie ma To jedna rzecz, a możliwości. druga rzecz, że on otrzymuje taki sygnał. Na świecie jest jakieś niebezpieczeństwo, skoro na tak mało nie je, to ja nie będę na ten zagrożony świat wydawał kolejnego życia, no bo to życie nie będzie miało co jeść, skoro ta jego przyszła matka nie je. Pamiętajmy też o tym, że cykl menstruacyjny kobiet, w ogóle gospodarka hormonalna kobiet, zupełnie inaczej niż mężczyzn, jest sfokusowana głównie na rozmnażanie. Bez względu na to, czy chcesz zajść w ciążę, czy nie, każdego miesiąca twój organizm się przygotowuje na potencjalną ciążę. Mężczyźni funkcjonują troszkę inaczej, dlatego że oni są bardziej... Mają dobowy cykl i Dobowy wszystko cykl. jest każdego dnia tak samo. Tak, i u nich testosteron przez całe życie wygląda tak, a u nas każdego miesiąca w ten No sposób. właśnie. Ale to dlatego też, że oni są tak zaprogramowani, walcz albo uciekaj i oni mają chronić to swoje ognisko rodzinne i oni są mniej wrażliwi na stresory. Dlatego gospodarkę hormonalną kobiet jest tak łatwo zepsuć różnymi na przykład zabiegami dotyczącymi diety, treningu, a to bardzo trudno ją naprawić, bo dla nas głównym celem dla naszych hormonów głównym celem jest właśnie reprodukcja. No tak, I chociażby przedłużenie sam gatunku. cykl owulacji też jest momentem, kiedy pokazujemy, teraz lśnimy, teraz mamy najpiękniejszy czas, Dokładnie twarz jest tak. symetryczna, wszystko nam się idealnie układa i mamy najwięcej siły, czyli po prostu pokazujemy, że jesteśmy gotowe na to, żeby wydać dziecko na świat, choć niekoniecznie to musi mieć miejsce. Dokładnie tak, bo ja też często powtarzam, że warto dbać o tę owulację i wysoki poziom progesteronu, bo to jest ten hormon, który robi nam dobrze. Natomiast niekoniecznie, jeśli chcesz zajść w ciążę, to jest po prostu oznaka pełnego zdrowia kobiety.
Ale cofnijmy się jeszcze do podstaw, bo zanim będziemy mówić właśnie o tym, jakie konkretne treningi, czy jaką konkretną żywność wdrażać w poszczególnych fazach, to my musimy wiedzieć, jakie są poszczególne fazy tego cyklu menstruacyjnego. I tak naprawdę od tego się w ogóle zaczyna cała cyklosynchronizacja, bo jeśli my nie wiemy, jakie mamy fazy, czym one się charakteryzują, no to jak mamy cokolwiek wdrażać? Dokładnie. Cykl menstruacyjny możemy podzielić na takie dwie główne fazy, czyli fazę folikularną przedowulacyjną i fazę lutealną poowulacyjną. Między nimi jest taki właśnie punkt kulminacyjny każdego cyklu, czyli owulacja. To nie jest faza, bo to jest właśnie taki raczej wydarzenie, które trwa kilka godzin, więc mamy dwie główne fazy i samą fazę folikularną możemy jeszcze podzielić na dwie części, czyli fazę folikularną menstruacyjną, miesiączkę, którą myślę, że najłatwiej jest rozpoznać, i fazę folikularną niemenstruacyjną. Sama faza folikularna menstruacyjna, czyli miesiączka, to jest początek cyklu menstruacyjnego. Pierwszy dzień krwawienia to jest początek cyklu, bo to też jest ważne, że trzeba umieć policzyć ten cykl menstruacyjny, dlatego że często kobiety, jak się pyta je o długość cyklu, to podają tylko długość krwawienia, a cykl zaczyna się pierwszego dnia krwawienia i kończy ostatniego dnia przed kolejnym krwawieniem. I właśnie początek cyklu, kiedy my doświadczamy menstruacji, jest to najniższy poziom hormonów i najniższy poziom energii. I to jest moment też w trakcie cyklu, kiedy my powinniśmy postawić na regenerację, na żywność, która nas będzie ogrzewała od środka, która będzie gasiła stany zapalne, no bo menstruacja, złuszczanie się endometrium to nic innego jak naturalny proces zapalny w obrębie właśnie endometrium, błony śluzowej macicy, która nie została zapłodniona, w której nie zagnieździł się zarodek. I w tym momencie warto właśnie postawić na wysiłek fizyczny, który nie będzie generował dużego nakładu energetycznego, bo tak jak powiedziałam, poziom energii i poziom hormonów jest na najniższym poziomie, więc tutaj warto odpocząć, jakąś delikatną aktywność fizyczną. I potem następuje taki punkt przejścia. Jest to mój ulubiony moment w trakcie cyklu, dlatego że ja czuję taki znaczny przypływ energii, gdzie ta energia była na najniższym poziomie, nastrój był na najniższym poziomie i nagle czuję, że wszystko rośnie, że wzrasta poziom energii, że wzrasta komunikacja, motywacja, nastrój, dlatego że też za sprawą estrogenów produkują się neuroprzekaźniki, serotonina, dopamina, czyli neuroprzekaźniki szczęścia i właśnie po samej miesiączce zaczyna rosnąć poziom energii i zaczynają rosnąć hormony, takie jak chociażby estrogeny czy też testosteron i dlatego my możemy właśnie sobie w tej fazie folikularnej, niemenstruacyjnej i okolicach owulacji pozwolić na więcej, bo wszystko za sprawą tych rosnących estrogenów i testosteronu. Zarówno w owulacji i w tej fazie folikularnej, niemenstruacyjnej mamy podobne możliwości ze względu na to właśnie, że rosną te hormony i one odpowiadają, tak jak powiedziałam, za neuroprzekaźniki, ale za komunikację, za motywację, że jeśli mam jakieś ważne spotkania, podcasty, to jest nam dużo łatwiej wtedy otworzyć się, być bardziej kreatywną, bardziej gadatliwą, bo po prostu takie mamy możliwości w tym momencie cyklu. Za sprawą też rosnących estrogenów my możemy więcej trenować, bardziej intensywnie i częściej, dlatego że estrogeny wpływają na nasz stopień regeneracji, na naszą wydolność, wpływają na produkcję kolagenu, więc my się szybciej też regenerujemy z jednostki treningowej na jednostkę treningową. I można też, mając tą wiedzę teoretyczną, można tak planować swój plan treningowy właśnie, planując w fazie folikularnej, w okolicach owulacji więcej jednostek treningowych i bardziej intensywne, żeby potem pod koniec cyklu, na tydzień przed spodziewaną miesiączką troszkę zwolnić, bo to wcale nie znaczy, że my musimy mniej trenować, bo my możemy na przykład w perspektywie miesiąca tak to rozplanować, że sumarycznie będziemy mieć tyle samo treningów, ile byśmy miały, gdybyśmy nie żyły w zgodzie z cyklem, tylko je inaczej umiejscowić. Na przykład, tak jak Ci powiedziałam, że w fazie folikularnej, niemenstruacyjnej i owulacji dać tych jednostek treningowych więcej. I właśnie kiedy już doszło się do momentu owulacji, kiedy hormony były na najwyższym poziomie, a szczególnie właśnie estrogeny, testosteron, to one sobie zaczynają powolutku spadać, natomiast jeszcze po tygodniu po potwierdzonej owulacji one są dość wysoko. Dopiero się zaczyna zmiana tego naszego samopoczucia, taka hormonalna, znacznie odczuwalna, na około tydzień po potwierdzonej owulacji, bo my z tej męskiej energii zaczynamy przechodzić w taką kobiecą energię, to przygotowanie na potencjalną ciążę. Czyli wchodzimy w fazę lutealną właściwą, która rozpoczyna się na około tydzień po owulacji i trwa mniej więcej jeszcze tydzień do kolejnej miesiączki. I to jest właśnie okres, kiedy my powinnyśmy zwolnić, kiedy powinniśmy dorzucić sobie więcej kalorii, jeśli chodzi o dietę, bo wzrasta nam apetyt, bo metabolizm przyspiesza po owulacji. Mniej jednostek treningowych, mniej intensywne, więcej odpoczynku, bo jeśli
my to też ignorujemy, to potem się może to przekształcić w bardziej dokuczliwe chociażby objawy związane z PMS-em, no a objawy napięcia przedmiesiączkowego są bardzo powszechne. Nam się też ugruntowało w głowach, że są normalne. Że to jest normalne. Absolutnie tak nie jest. To jest zaburzenie hormonalne. Niemniej jednak bardzo powszechne, bo aż 90% kobiet doświadcza objawów związanych z napięciem przedmiesiączkowym. Natomiast jest to zaburzenie hormonalne wynikające chociażby z niskiej ilości progesteronu, czyli niewydolnej tej fazy lutealnej. Więc jeśli my na przykład ignorujemy tą swoją cykliczną naturę, to może to właśnie kończyć się tym, że my potęgujemy objawy związane z tym PMS-em. Tak, właśnie kobiety myślą, że jeżeli nas boli brzuch przed okresem, że w ogóle to napięcie, czy na przykład, że woda się zatrzymuje, może się woda trochę zatrzymać, ale nie w takim stopniu. I jeżeli zauważymy takie zmiany, to jak najbardziej powinno się to zgłosić i sprawdzić poziom hormonów, prawda? Tak, bo powiem Ci, że my mamy bardzo to, co w społeczeństwie myśli się o zdrowym cyklu, odbiega od tego, jak ten cykl powinien wyglądać, bo tak naprawdę on powinien być regularny, on nie powinien być uciążliwy na tyle, żeby przyjmować tabletki przeciwbólowe, to tak być nie powinno. Jeśli w każdym cyklu kobieta potrzebuje tabletek przeciwbólowych, żeby po prostu przetrwać, no to tak być nie powinno. Nie powinno być żadnych plamień w trakcie cyklu, przybierania na wadze, zmiany nastrojów, objawów właśnie związanych z PMS-em, czy to zachcianek przed okresem. Tego być nie powinno, natomiast my to trochę ignorujemy, bo sobie myślimy, dobra, Że to jestem jest kobietą. normalne, tak, To jest moja natura. W zasadzie większość kobiet tak ma, jeszcze wspólnie się spotkamy, ponarzekamy na ten temat i jakby pojawia się jakoś swego rodzaju normalizacja, a prawda jest taka, że właśnie jednak No nie. właśnie nie, dlatego tym bardziej się cieszę, że spotykamy się i o tym mówimy. Tak, bo że może... można też o tym porozmawiać. Natomiast właśnie sama też zauważyłam i ja w ogóle przez całe życie nie miałam bolesnych miesiączek, poza tym moim epizodem, co mi się ta miesiączka zatrzymała. Później jak już unormowałam swój cykl i przede wszystkim tak naprawdę wyprowadziłam to dietą. Zaczęłam jeść więcej węglowodanów, bo wcześniej stawiałam głównie na białka i tłuszcze właśnie, o których wspomniałaś, których naprawdę bałam się, czyli po prostu jakby klasyczne błędy, ale miałam wtedy 17-18 lat, też ważny moment dla dorastania. No ale na szczęście szybko po roku, półtora z tego wyszłam i właśnie zaczęłam zwracać uwagę przede wszystkim na dietę i moje miesiączki nie były bolesne. I pamiętam, że jak mówiłam, że mnie w ogóle nie boli brzuch, to moje znajome czy też rodzina dziwili się, że jak to ciebie nie boli brzuch w trakcie okresu? Ja mówię, nie, i że to nie jest normalne i że powinniście to sprawdzić, zbadać. A właśnie bardzo dużo osób uważa, że to jest jak najbardziej właśnie, że ja teraz umieram i tak ma być. No właśnie, no, warto by to sprawdzić. Dokładnie tak. I w kontekście diety i właśnie synchronizacji z cyklem, to też ma nam pomóc w tym, żeby sobie przynieść ulgę, jeśli chodzi o bolesne miesiączki. No bo, no nie oszukujmy się, to jest proces zapalny w obrębie błony śluzowej macicy, natomiast to nie powinien być na tyle uciążliwy ten proces zapalny, żeby przyjmować tabletki przeciwbólowe. I właśnie ta cyklosynchronizacja też ma to na celu, czyli pomóc Ci, żeby ten cykl po prostu był, ale nie na tyle uciążliwy, żeby uniemożliwiał Ci normalne funkcjonowanie. I chociażby w kontekście samego krwawienia, samej miesiączki, wtedy też warto postawić na produkty na pewno bogate w magnez i witaminę B6, bo badania też pokazują, że magnez w połączeniu z witaminą B6 bardzo sobie dobrze radzi, jeśli chodzi o redukcję właśnie tych skurczów, tych bólów menstruacyjnych oraz suplementację omegą i też bardzo dużo badań pokazuje, że chociażby suplementacja omega-3 kwasami tłuszczowymi omega-3 jest dużo bardziej skuteczna niż chociażby niesteroidowe leki przeciwzapalne, które często się łyka podczas właśnie krwawienia. Dlatego właśnie widzisz, to są takie rzeczy, które mogą przynieść drobne zmiany, które mogą przynieść ulgę każdej kobiecie w trakcie cyklu, ale jeszcze muszę jedną rzecz Ci powiedzieć dotyczącą odzyskania miesiączki, bo powiem Ci, że temat zaniku miesiączki pojawia się bardzo często i ja na swoim profilu na Instagramie to myślę, że codziennie albo co drugi dzień odczytuję co najmniej jedną wiadomość o tym, że nie mam miesiączki, co mam z tym zrobić. Prawda jest też taka, że my trochę żyjemy w niesprzyjających warunkach do reprodukcji, w sensie czasy, w których żyjemy, ten pęd, w którym jesteśmy każdego dnia. To jest trochę taki motyw przetrwania cały czas. Więc jakby on nie sprzyja regularnej owulacji i wydzielaniu progesteronu i też nie sprzyja temu, żeby ten cykl był regularny. Ale najważniejsze co? Jeśli ta miesiączka nam zanikła, to warto sobie zrobić taką retrospekcję i zastanowić się, dlaczego tak się zdarzyło i, że tak powiem, czym się strułaś, tym się lecz, odwrócić sytuację. Więc skoro ona zanikła, bo bardzo duży wydatek energetyczny, ale niska podaż kalorii, no to znaczy, że trzeba tych kalorii podbić i czasem
zminimalizować aktywność fizyczną albo w ogóle ją odstawić, żeby przywrócić właśnie tą równowagę organizmowi. Więc jakby tutaj bardzo dobrze, bardzo poprawnie postąpiłeś, że dieta się zmieniła i ta miesiączka wróciła, chociaż tak jak powiedziałaś, to nie był proces, który trwał tydzień albo dwa. Nie, to był bardzo długi proces i też ja nawet, słuchaj, próbowałam akupunktury. Ale to jest Wszystkiego. super. Wszystkiego. Naprawdę już byłam mocno zdesperowana w tamtym momencie, bo wiedziałam, że coś jest nie tak. Jakby wiedziałam, że to nie jest normalny stan i że muszę po prostu o siebie zadbać, ale ciężko mi było zaakceptować fakt, że praktycznie byłam chyba u 5 ginekolożek i każda mówiła, że po prostu trzeba jeść więcej, ale i nawet pan od akupunktury mówił, jedz więcej. Ale próbowałam jeść więcej, ale jednak dostosowanie trzeba to wszystko właśnie, tak jak mówisz, też zminimalizować stres i też w ogóle to, co dzieje się w głowie, też ma ogromny wpływ na to. Więc na pewno mój organizm w tamtym momencie wysyłał jakieś sygnały do ciała, że na pewno nie jestem gotowa na reprodukcję, bo jestem poddana jakiejś zbyt dużej dawce stresu. Ale właśnie stres to jest jeden też z czynników, który wpływa na zanik miesiączki, bo trzy właśnie. najważniejsze i najczęstsze przyczyny tego, że miesiączka zanika, to niedoborowa dieta, też skorelowane to jest wtedy z niskim poziomem tkanki tłuszczowej i ona może być niedoborowa pod względem ilości kalorii albo składników odżywczych, bo w kontekście zdrowia hormonalnego to też jest ważne, że nie to, co nam się też często wmawia, że liczą się tylko kalorie, trzeba liczyć kalorie, nieważna jest jakość produktów. To jest zupełnie nieprawda w kontekście zdrowia i samopoczucia kobiet. Więc dieta, druga rzecz, nadmierna aktywność fizyczna i trzecia rzecz, stres. I ja oczywiście nie powiem, przestań się stresować, bo to jest niemożliwe w dzisiejszych czasach, ale można się nauczyć zarządzać tym stresem albo też wprowadzać często małe zmiany w stylu życia, które będą wpływały na regulację poziomu stresu i jego obniżanie. I właśnie jadąc dzisiaj tutaj pociągiem pisałam o tym stories o stresie, że to wcale nie chodzi o to, żebyś rzuciła pracę w korporacji, no bo często to jest niemożliwe, czasem się No da, tak. ale często jest to niemożliwe. Natomiast możesz na przykład zadbać o swój rytm dobowy, jak wygląda twoja rutyna wieczorna, czyli to, że na przykład nie wpatrzysz telefon na godzinę przed pójściem spać i nie chodzi tylko o światło niebieskie i blokowanie wydzielania melatoniny, ale pobudzanie też układu nerwowego. Nawet jak oglądamy coś pozytywnego albo coś złego, to my też cały czas stymulujemy ten układ nerwowy, że my cały czas myślimy, mamy gonitwę myśli zamiast się wyciszać i chociażby takie proste rzeczy może wdrożyć każdy, że zadbać o to, żeby wieczorem pójść spać, bo brak snu albo słabej jakości sen też jest stresorem dla organizmu i też może oczywiście. wpłynąć na to, że ten cykl się rozreguluje. Bardzo często też kobiety, które mają pracę zmianową albo są stewardessami i zmieniają często strefy czasowe i ten rytm dobowy jest zaburzony, mają problemy z zajściem w ciążę i to jest tak Właśnie. duży stresor dla organizmu, więc jakby to na to też zwracam uwagę. Nie chodzi o to, żeby przestać się stresować, bo to jest niemożliwe, tylko nauczyć się radzić sobie z tym stresem i na polach, na które mamy wpływ, po prostu coś zmienić. Tak, i tak jak właśnie mówisz, ta regeneracja, właśnie nawet jak trenujemy, to też organizm wydziela, no to jest stres oksydacyjny dla organizmu i ten moment regeneracji jest bardzo ważny i właśnie też, że to musi iść tak stopniowo, fazowo, właśnie wracając z treningu, że też trzeba sobie dać czas na czy nawet rozciągnięcie, później jeszcze chwilę przed snem i na pewno też kofeina, podobno rano też nie jest dobra żeby tam chyba do 40 minut po przebudzeniu, ponieważ wydziela tylko i wyłącznie stres właśnie, powoduje stres oksydacyjny w organizmie, a nie pobudza tak naprawdę. Kofeina to jest też w ogóle bardzo ciekawy temat w przypadku kobiet, bo to, o czym tutaj mówię, to ma zastosowanie u kobiet, a nie do końca u mężczyzn, dlatego że z uwagi na tą różnicę, te rytmy biologiczne, z którymi żyjemy, mężczyźni są mniej wrażliwi na kortyzol, czyli na stresory. I dla nich to wszystko, takie najbardziej popularne metody dietetyczne, treningowe, u nich często to działa optymalizująco na organizm, czyli jakiś post przerwany, dieta ketogeniczna, pomijanie posiłków, picie kawy z rana. Często u mężczyzn to jest wszystko ok i nic się nie psuje. Natomiast u kobiet zupełnie wygląda to inaczej. Często to, co działa optymalizująco na organizm męski, działa destruktywnie na gospodarkę hormonalną kobiet i na nasze funkcjonowanie. I myślę też, że niejednokrotnie kobiety doświadczają czegoś takiego, że wraz ze swoim partnerem odżywiają się tak samo, trenują tak samo, on ma świetne efekty, a u nich albo tych efektów nie ma, albo są bardzo powolne, albo wręcz przeciwnie, jest w drugą stronę. Bo często to działa destrukcyjnie na gospodarkę hormonalną, która każdego dnia się zmienia. I z uwagi też na to, że nasz układ hormonalny jest nastawiony tylko i wyłącznie, najważniejsza dla niego funkcja, to właśnie reprodukcja i rozmnażanie, to my jesteśmy bardzo wrażliwe na ten kortyzol i na stresory. No bo to, co powiedziałam, zaburzenie tego poczucia bezpieczeństwa przez organizm, obcinam funkcje reprodukcyjne, bo nie chcę wypuszczać kolejnego życia na ten zagrożony świat. I właśnie
kofeina z rana jest bardzo dobrym przykładem. Warto wstrzymać się, żeby pierwsze, co robimy po wstaniu, żeby to nie była kawa. Mimo tego, że często mamy takie nawyki, że wstajemy, tak, że- ekspres, pyk, czy tam kawiarka nastawiamy i robimy sobie Też nie ma kawę. tego czasu, żeby odczekać najczęściej. No, często tak. Fajnie jest, żeby sobie tą pierwszą kawę wypić na takie minimum to 30 minut, ale jestem nawet zwolenniczką tego, żeby było 60-90 minut po przebudzeniu. Z uwagi po pierwsze na kortyzol, po drugie z uwagi na adenozynę, czyli taki parametr, który nas informuje o naszym zmęczeniu. Więc jeśli my za szybko z rana wypijemy kawę, to często jest tak, że potem Nagle mamy taki przypływ energii, a ale potem mamy szybki zjazd. I bardzo tak. często musimy się potem drugą kawą, No albo tak, jeszcze kawa że- z ciastkiem, bo my zaraz mamy zjazd energii, a wystarczy często opóźnić to wypijanie kawy. Akurat to w przypadku mężczyzn też ma znaczenie, więc to nie tylko jeśli chodzi o kobiety. Często jest bardzo korzystnie troszkę opóźnić wypicie tej pierwszej kawy, żeby utrzymać ten poziom energii na bardziej stałym poziomie, a zamiast tego, jeśli chcemy coś wypić od razu po wstaniu, też czy ogrzać organizm, czy po prostu mamy nawyk, że szykując się rano do pracy, czy do swoich obowiązków coś pijemy, wypić zieloną herbatę, dlatego że zielona herbata będzie wzmacniała działanie kofeiny. Więc O, proszę. polecam sobie z rana zamiast tej kawy zrobić zieloną herbatę, a potem dopiero tą kawę tam do 60, co najmniej 60 minut po przebudzeniu, bo ona jeszcze będzie potęgowała działanie tej kofeiny i będzie sprawiała, że nie będzie tego szybkiego wskoku i szybkiego zjazdu energii. No właśnie, czyli to pokazuje po prostu, że trzeba jak najmniej się stresować, zarządzać tym stresem i jednak mieć taki opiekuńczy stosunek do samego siebie, do samej siebie, żeby jednak te wszystkie rzeczy, które robimy, były dla naszego dobra, bo mam wrażenie, że często mamy narzucone, jak coś powinno wyglądać, na przykład treningi, a zapominamy o tym, żeby to było w zgodzie z nami. Też właśnie sama trenując, ponieważ też byłam trenerką przez długi czas jogi, czy jakichś takich bardziej wysiłkowych treningów i nie miałam czasu na to, żeby zadbać o siebie, ale zauważyłam, jak to odbija się właśnie długofalowo, że po jakimś czasie ten organizm jest zmęczony i żeby właśnie pamiętać o tym na bieżąco, że nawet jak myślimy, dam jeszcze radę, to dobrze, nie, muszę sobie pozwolić teraz na odpoczynek, ponieważ czas zadbania o siebie jest tak samo ważny jak czas wysiłku Tym fizycznego. bardziej, że jeśli się jakieś pojawią negatywne skutki tego pędu, to one się nie pojawią tu i teraz. One się pojawią później. skumulują, Tak. bo kropla drążyska i one się pojawią później. Jeśli chodzi o cykl menstruacyjny, to one się pojawią za mniej więcej 3 miesiące. Dlaczego? Dlatego, że komórka jajowa, która dojdzie do owulacji, a potem ewentualnie do zapłodnienia, dojrzewa mniej więcej 100 dni, czyli mniej więcej 3 miesiące. To jest końcowy etap dojrzewania komórki jajowej. I to, co ty robisz na dzień dzisiejszy, będzie po prostu miało największy wpływ na twój cykl za około te 100 dni. Więc No to, że właśnie. ty dzisiaj się nadszarpniesz, to nie odczujesz tego jutro, za tydzień, tylko odczujesz to na przykład za 3 miesiące na swoim cyklu, że cykl się wydłuży, albo będzie bezowulacyjny, albo będzie bardziej bolesna miesiączka, czy bardziej dokuczliwe objawy związane z PMS-em. Tak samo jeśli chodzi o chociażby poziom energii i samopoczucie, że często jest tak, że na bieżąco się organizm mobilizuje, dobra, ja muszę robić, ja mam zadania, deadline i tak dalej. Tak. Ale potem okaże się, że na przykład my się za miesiąc tak przeziębimy, tak rozchorujemy, że nie będziemy w stanie nic zrobić. I organizm sam się upomni o ten odpoczynek, że skoro Tak, ty że jej jak nie dałaś, robimy coś na kredyt, no to tak, potem musimy jednak spłacić ten kredyt i to jeszcze z nadwyżką. Dokładnie tak. I w ogóle jak teraz mówisz o kredycie, to też jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć dotyczącą cyklosynchronizacji. Bo to jest tak naprawdę metoda, którą mogą stosować każde kobiety, czyli dostosowywać sobie swój styl życia do zmian hormonalnych, które się dzieją w trakcie cyklu menstruacyjnego. Z tym, że tak jak wspomniałam wcześniej, zaznaczam, że u każdej kobiety może to być inaczej i najważniejsze, żeby powiedzieć sprawdzam i zobaczyć, co nam nie działa i po czym ja się czuję lepiej. Tylko też to słowo sprawdzam nie będzie adekwatne, jeśli my sprawdzimy przez tydzień czy przez miesiąc, bo tak jak Ci powiedziałam, że zmiany na dzień dzisiejszy będą miały wpływ na cykl za 3 miesiące. Dokładnie. Ale mówiąc o kredycie, to dlaczego też często mówię, żeby dbać o ten cykl menstruacyjny tu i teraz, szczególnie w ciągu lat reprodukcyjnych, dlatego że im więcej regularnych cykli owulacyjnych i wysokiej ilości progesteronu, tym lepsze lata w trakcie menopauzy, bo ten progesteron, który się uwalnia w okolicach owulacji, działa jak taka nasza lokata na przyszłość i on się odkłada i potem lepsze, wiem, że młode kobiety teraz się nad tym nie zastanawiały, co ja tam będę się zastanawiała, co ja będę w menopauzie robiła. No właśnie. Natomiast masz na to wpływ i to jest jakby kolejny argument za tym, żeby dbać o to, żeby mieć regularną owulację, wysoki poziom progesteronu, bo potem po prostu będzie łatwiej, nie będzie tych wszystkich takich negatywnych objawów, które często właśnie wiążemy z tym okresem menopauzy. Także w kontekście kredytów, lokat i bankowości, to warto o ten progesteron dbać. Jeśli chodzi o szukanie pomocy właśnie w przypadku, jeśli mamy jakieś zaburzenia hormonalne, to z doświadczenia wiem, że lekarze na samym wstępie
proponują antykoncepcję, jakby wyjście z problemu sztucznie, czyli wywołanie miesiączki poprzez, ja pamiętam, dostałam propozycję, że mogę brać tabletki antykoncepcyjne i to mi jakby Wyreguluje miesiączki. wyreguluje cykl. Próbowałam tego, czułam się najgorzej na świecie i od razu zostawiłam, ja miałam, pamiętam, jeszcze źle dobrane tabletki, miałam do tego stany wręcz depresyjne, ponieważ wpływało to na moją psychikę i no, w momencie, kiedy zostawiłam, wszystko wróciło do normy, czyli tym bardziej pokazywało to, że to nie jest to. Szukałam alternatywnych opcji, ale to były naprawdę takie niepopularne, typu na przykład dieta, akupunktura, czy właśnie też tak naprawdę dużo mi to w głowie, duchowa też ścieżka mi pomogła, ale z takich bardziej dostępnych rzeczy i źródeł, to co jeszcze? W ogóle jakbyśmy zaczęły gadać o antykoncepcji hormonalnej, to potrzebowałyśmy drugiej godziny, bo właśnie niestety też myślę, że często pacjentki, które szczególnie nie mają wiedzy i świadomości i chcą szybko pomocy, to zderzają się z tą ścianą i antykoncepcją hormonalną, która nic nie reguluje, ona wyłącza hormony na czas jej przyjmowania i to, co się pojawia w trakcie przyjmowania tabletek, to co te 28 dni, to też nie jest miesiączka, tylko krwawienie z odstawienia. To jest tak, jakbyśmy miały bałagan w domu i zakryły to kocykiem. No właśnie. Bo nie wiem, czy wiesz, że jak pierwsze tabletki antykoncepcyjne zostały wprowadzone na rynek w latach 60. ubiegłego wieku, to one nie wywoływały tego krwawienia z odstawienia i wtedy kobiety nie chciały ich przyjmować, bo czuły się, że coś jest nie tak z nimi, bo nie widzą tego krwawienia co miesiąc. I jakby formuła została zmieniona i teraz mamy ten efekt placebo po 28 dniach i widzimy to krwawienie, więc często nam się wydaje, że to jest wyregulowanie miesiączki, ale to jest po prostu krwawienie wynikające z odstawienia, to nie jest nic, co by wyregulowało, tylko wyciszenie hormonów na czas ich przyjmowania i w momencie, kiedy my odstawiamy tę antykoncepcję, często problem wraca i też często jest tak, że z podwojoną siłą. Więc myślę, że często warto szukać po prostu na własną rękę. Coraz więcej specjalistów się pojawia, którzy właśnie specjalizują się w tej gospodarce hormonalnej kobiet, pokazują, jak żyć w zgodzie z cyklem menstruacyjnym. Jest bardzo już dużo materiałów, jeśli chodzi o media społecznościowe, o kanały YouTube, także jak ktoś chce, to naprawdę można tych informacji troszkę znaleźć. No to dobrze, że kobiety mają takie poczucie z tyłu głowy, że jednak ten temat się Jest nadzieja, poszerza. że gdzieś można szukać tych informacji. No to jest bardzo ważne, żeby mieć takie oparcie gdziekolwiek, prawda? Ja oczywiście zapraszam do siebie na kanały społecznościowe, a głównie Instagram, bo tam na co dzień dzielę się wiedzą i bardzo dużo tych informacji o tym, jak żyć w zgodzie z cyklem przekazuję. Też pokazuję, jak wygląda moja codzienność, bo ja prowadzę swój biznes, jestem mamą, więc to też nie jest tak, że mam dużo czasu na wszystko, ale gdzieś tam się udaje mi to godzić. Natomiast też szerzej będę temat omawiać w mojej książce W harmonii z cyklem i tam będzie jakby całe kompendium wiedzy, jak to wdrażać, jak sobie radzić przy konkretnych zaburzeniach hormonalnych, więc myślę, że jak ktoś będzie potrzebował takiej pomocy konkretnej, to tam to wszystko znajdzie. Ja również dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam do programu TVN Style, gdzie również poruszamy bardzo dużo kobiecych tematów i może któraś z nas znajdzie też tam rozwiązania na swoje problemy.